Ania la ketdin? Nay, nabayaganka met idiay napanam, Pepito? Wen, baket. Naglayonak man idiay balay da Joel ken Jaira. Ket ay na, agkakaimas dagiti makmakanda sika. Ania? Ay, amangan met no dagita ti pangip-ipananda iti naglakuanda iti balay ni Joel. Ay, ket nalabit nga isu a. Awan met ti dadduma a paggapuan iti kuartada. Unay metten dagita. Talaga a dida ammo ti pangar-aramatanda iti kuartada. Gastosda a gastos, ket saan pay a nalpas ti balayda. Ay na, diak ammo, baket. Bagaamto ti anakmo ken manugangmo inton addanto ti umay ditoy balay. Bagaamto! Unay met daytan, Jaira. Kaska la agballad ita. Ania aya ti katkatawaam dita? Ay na, ni Madam Minia, a. Apay, ania ti katkatawaam ken ni Madam Minia? Na? Ay na, aglaklako ketdin iti pallang. Yay. Ket ania koma ti kakatkatawa iti dayta? Agballaka talaga. Ay na, maestra, aglaklako iti pallang? Ay! No siak dayta, no way. Ay na, saanka la gayam nga agballa. Ignoranteka pay. Apay, gapu ta maestra, saanen a mabalin nga aglako iti kayatna. Ania? Isu met, naimbag pay ken ni Madam Minia ta nalaing nga agdiskarte. Adda ti sueldona a binulan. Idinto ta sika, awan a pulos, ta dayta la mangsisim iti padam a tao ti ar-aramidem. Ania? Isu met, ay na, imbes a dayta agsipsiput iti biag ti padam a tao ti ar-aramidem, inka ketdi aglako iti mabalinmo nga ilako. Ket, ania koma ngay ti ilakok? Awan met mulami a nateng wenno prutas ta isu koma ti ilakok. Ay, diskartem met latta. Di uray ilakom aminen nga adda dita agraman dayta kararuam no adda mayat a manggatang. Ania? Ay na, baliwam dayta nga ugalim, Jaira. Dinakami ibabay a kakabsatmo ken ti asawam. Ania? Ay na, katkatawaannak gayam ni Jaira. Ta apay kano, madam? Diak man ammo, gapu siguro a ta ti la ipopost-ko a lako. Para kaniak, awan ti nakakatkatawa iti dayta. Bilibak ketdi kenka, a. Gapu ta adda met ti sueldom iti binulan, ngem adu latta ti raketmo. Ay, no itan a rumigrigat ti taray ti panagbiag, saan a mabalin nga agsadutsaduttayo. Sabagay, ngem bay-amon ni Jaira, Minia. Sikan ti mangpasensia kenkuana. Talaga a kasdiay ti ugalina daydiay nga ipagko. Ne, awan metten ti kayoyo a pagsungrod, Jaira? Awan a, saankami met nga aglutluto iti kayo. Ania? Wen. Ay na, nagrigat ti agkaykayo. Adda met ti burner ken gasol. Di isun, saan pay a ngumisit dagiti kaldero. Ania? Ket isu met manang, isu a no saan a dita burner ti paglutuak, agaramatak laengen kadagiti di kuryente. Ay, sabagay met ketdi a. Adda kuartayo. Papananna ngay ti milyon a kuartayo? Ay, wen a manang, kakaisuna nga adda kuartami, di aramaten. Lakay, saan gayamen nga aglutluto da Jaira iti kayo? Ania? Ket gapu iti sadutna a. Adda kano ngarud ti kuartada, di aramatenda. Ay, ania la ketdin aya. Talaga a sabali ti kapanunotanna daydiay a kabsatko. Ay, ket bay-am a lakay, kuartada met daydiay. Wen a, ngem saan nga iti agnanayon ket adda ti kuartada. Kasano no maibus? Adda aya ti namnamana? Ket adda siguro, a. Ay, ania la ketdin aya? Dina ammo a kailalaan ti kuartada. Inton maibus, kasladanto nakakaasi manen. Ay, ket bagaam a ti kabsatmo. Ay, nako. Nalaing unay daydiay kabsatko, baket. Dina kayat ti paisurok. Unayka metten, Joel. Agmaymaysa la ngaruden ti kalderotayo, ibarsakmo pay laeng met. Awan ti serbi ti adu a kaldero no awan met laeng ti kargana. Ha? Ket isu met. Daytanto pay maymaysa a kaldero. Awan ti nagyanna. Anianto la ketdi no adu? Apay, ania't inar-aramidmo ta dika nagluto? Ha? Alas 6 met gayamen iti malem. Oh, awan serserbina nga adda asawa no kastoy laeng. Sumangpetka, ngem awan met ti makan. Salbag ketdi ti kastoy a biag. Kayo metten ti paglutlutuan da Jaira, lakay? Ay, ket naibus siguron a ti kuartada. Naibus ngatan? Ket no dakkel a gatad ti iggemda? Ay na, saan nga agnanayon ti kuarta, baket. Iti kasdiay a kinagastosira ni Jaira, saan nga imposible a maibus ti kuartadan. Ay, sayang laeng ti kuartada. Dayta ngarud, hay, mangibabain dayta a kabsatko. Kundi baga idi a saan nga aglutluto't kayo. Ita, ibagana a sayang ti kayo a di maisungrod. Ti kunana ketdi, awanen ti kuartada a pangsakada iti gasol. Ania la ketdin aya? Sika ketdi met, lakay. Apay, ammom ngarud? Ay na, agpayso dayta, baket. Gapu ta nasao kaniak ni lakayna nga agawid pay kano idiay balayda ta mapan agdiskitar iti kanenda. Isu a saan nga agsao-sao daydiay a Jaira. Ania la ketdin aya? Joel, awanen bagastayo, awanen maysaangtayo. Ket isu a sinurotnak ditoy? Saanka met ngamin nga agawid. Agbirbirokak ngarud ti pakitangdanak ditoy. Ket kasano? Adda kadi maigatang iti bagas? Awan a pulos kuartak. Imbaonko pay laeng ni Nanang idiay tersena, ta mapan pay umutang. Piliem diay mayat a bagas a, diay saan a natangken no makilabban. Ania? Wen, Joel, uray diay kanginaan a bagas, basta mayat a bagas. Ay, piman met ni Joel nga anakta. Apay kadi? Nakakaasi la unay nga agrimremedio iti kanenda. Idinto ta ti asawana, kasla dina pampanunoten ti kasasaadda. Ay, no ammoda koma ti nangus-usaranda iti kuartada idi, saan koma a kastoy ti panagbiagda ita. Dayta ngarud, lakay. Ket napanda immutang iti bagas? Wen, sa pay pinilida diay kanginaan a bagas. Apay, masapul ti naimas ti bagas daytan? Ay, ammo pay. Di manugangmo manen ti nangibaga dita, sigurado. Ay, da, diak maawatan daydiay a manugangmo, baket. Inyutangdaka, ngem diay pay kanginaan ti pinilina. Ania la ketdin aya? Jaira, agalistoka man nga agtrabaho. Ania? Kasano nga agtrabahoak ket adda met anakko nga aw-awirko? Adda met da nanang ken tatang a nagaget nga agawir. Ipaawirmo kadakuada sagpaminsan, a, ta sumurotka met idiay garden ta tulongam ni lakaymo. Ket mapmapanak met idiay garden, Manong. Ay na. No panagaapit laeng met ti pagalistoam. Ngem no panaglilinis wenno panagmumula, kundi bantayka iti anakmo. Ania? Ay na, apay, Jaira, dika aya mabain a nangiutang ken ni Nana Suping iti bagas? Ha? Sa pay diay kanginaan ti pinilim. Ay na, mangibabainka talaga. Inibusmo ti kuarta ni lakaymo. Ita, naturedka a mapan agutang idiay ayanda. Makitangtangka, Ira. Tapno adda ti pagbayadmo iti inutangyo a bagas. Ta nay, diakon ma-imagine ti kinapuskol ti rupam no ni Nana Suping pay laeng ti agbayad iti utangyo. Ay na, Joel, anakko. Dika koma met agbalin a paspasurot, a. Nanang? Apay a kasla itultulokmo amin a kayat ni baketmo? Saan met, Nanang. Ngem talaga a kasdiay ti ugalina. Ay na, dimo itulok, a. Ibaonmo nga aglaba, aglinis ken agluto. Apay, kaan-anakna aya tapno saan nga aggunay? Nanang. No adda anak, saan a mabalin ti kasdiay nga ar-aramidenna. Tunggal agawid ditoy, diay cellphone lattan ti ig-iggemanna. Naadik ngarud iti online games, Nanang. Sikan ti aggunay, anakko. Ta no baybay-am ti kasdiay nga ugali ti asawam, awan mon, nakakaasika laeng. No masapul nga ikkam iti pagnakmanna, aramidem, bayaw. Ay, kanayonko met a patpatigmaanan, Manong. Ngem dina met denggen. Ken maysa, no adda ibagak, isu pay ti adda ganasna nga agunget. Ania? Wen, Manong, dina ammo ti paisuro. Awan serserbi ti ibagbagak gapu ta dina met denggen. Ay, anian daydiay a kabsatko? Ibagbagakon kenka, Manong, no awan laeng ti ubbing, kasla kayatkon a panawan. Ay, inayan. Kasla dina pampanunoten ti situasionmi. No siak, nadagsen unay ti riknak. Gapu ta naibus aminen a naipundarmi iti awan kas-eskanna. Adda pay utangmi. Ngem awan met ti kunana a tumulong kaniak a mangbayad. Ala, anusam pay koma ti kabsatko, bayaw. Saan a bale, ta diak sardengen a bagaan. Ta uray a siak a kabsatna, mababainak unayen iti aramidna, bayaw. Awan kadi ti madmadlawmo kaniak, Manong? Dayta met tengngedmo a nakangisngisit ti madmadlaw, Ira. Ania? Ket isu met. Unayka metten, Manong. Nakauy-uyawka. Ket pudno met a nangisit dayta tengngedmo. Ket dika met main-initan idiay garden tapno ngumisitka. Apay, ania koma ti madlawko ngay? Apay, dimo aya madlaw a lumuklukmegak, Manong? Ay na, kitaem a no maibagay kenka ti lukmegmo. Ania? Ket isu met, ta idi nakuttongka, kasla kawayan dagiti luppom. Kitaem a no lumukmegka, amangan no kaslakanton karag a dakkel ti tianna. Sika met, Manong? Ay na, proud ka pay laeng a mangibaga a lumlukmegka. Lumuklukmegka a ta sadutka met nga agtrabaho. Idinto ta ni lakaymo, kumutkuttong piman gapu iti panagab-aburidona iti aramidmo. Ania? Uy, Madam Minya. Ania ngay manen ti awitmo? Pallang wenno sitaw? Ay, adu a. Apay, gumatangka kadi, Ira? Ay, saan, Madam Minya. Ngem, apay, dika kadi mabain iti dayta a langam? Nagadu ti awitmo a nakasellophane kas kada naka-eco bag. Ha? Kasla saanka a maestra iti dayta a langam? Ay na, kasta a talaga ti biag, Ira. No ania ti dadduma a pagkuartaan, aramiden. Ha? Ngem, ne, apay kadi a kasta ti langam? Kasla dika nagdigdigos, wenno nagdiram-os la koma. Ala, pasensiakan iti naibagak. Ngem kitaem a, kasla ngamin stress ka. Isu a kasta siguro ti diarmo. Nasakit ti riknak iti daydiay a Jaira. Siak a kanayon ti kitkitaenna. Ha? Apay kadi? Nakitanak idi naminsan, ket makapainsulto dagiti insawsawangna. Talaga a katawaannak, gapu ta kumkumporme latta ditan ti ilaklako. Ania? Wen, Jonah. Sabagay, adayo siguro a napimpintas ti panagbiagna, gapu ta mabiag latta nga uray saan nga agtrabaho. Ay na, no ammom la koma, Minya. Adayo a napimpintas ti panagbiagmo ngem isu. Kasta aya, pagkunaam met ngay. Dumngegka a naimbag, Minya, ta adda ibagak kenka. Tapno maawatam no apay a kasdiay ti naibagak. Apo. Talaga a kuarta ti adda iti panunotmo, ania, Madam Minya? Jaira, ania kadi la unay ti nakakatkatawa kaniak, a? Ha? Idi, nagtaltalnaak laeng, gapu ta ipagarupko no adayo a napimpintas ti panagbiagmo ngem iti siak. Ngem sika ketdi gayam ti rumbeng a katawaak. Ha? Naimbag pay kaniak, a. Gapu ta diak imbaga a sayang dagiti kayo a pagsungrod, ngem ti kinapudnona, awan gayam ti paggatang iti gasol. Makunak a napipiaak a, ta uray aglaklakoak laeng iti pallang, saanak a lumuklukmeg gapu iti kinasadut. Idinto ta kumutkuttong ti asawam gapu iti panagab-aburidona gapu iti kinasadut ti asawana. Ha? Ken ti maysa pay, adda bayad dagiti pallangko a katkatawaam. Isu a saanko nga inyutang ti katugangak iti kanginginaen a bagas. Ay na, parammag la gayam ti amin. Ania la ketdin? Ania? Ala, panawanka, Jaira. Ket agkutikutika met ngamin tapno saan a kumaro ti panagrigrigatmo iti panagbiagmo. Apay a kundi sangitka, Jaira? Manong, napaysuanak kadagiti imbagbaga ni Madam Minya. Ay, nasayaat a no napaysuanka. Kasta unay a bainko. Napabainanak iti husto. Ay, ket nasaysayaat manen a no napabainanka. Unayka metten, Manong. Apay, kaykayatmo kadi a masakitanak? Ay na, adingko. Senyales daytan tapno baliwam ti naalas nga ugalim. Ania la ketdin aya? Dimo aya maawatan ti kayatko nga ipakaawat? Manong. Agbaliwka met ngata itan. Gapu ta nabainanka kadagiti imbagbaga ni Madam Minya. Ken karkaro ita ta pinanawannakan ti asawam. Ania? Pimmanawen ni Joel? Kanya pay nga pimmanawen a. Mapanka nagbirok iti nasingpet a pangisukatanna kenka. Ania? Ala, ala, ala. Tapno dinaka isukat, agbalbaliwka ngaminen, adingko. Dayta laeng ti solusionna. Ania la ketdin aya daytoy? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.